الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу мусурманар, къе къенин йикъан, жуьмя йикъан ваза жезва Пайгъамбарзикай ва Пайгъамбарзан регьимзикай. Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чна лугьузва вун и аламриз регьим яз кьана лугьузва. Гьуьрметлубур, пайгъамбар атана инсанар фин жуьре ава. Инсанар садбур пачагьар хьтин ава чпиз, садбуруз и дуьньядик са чеб хьтин халкьнавай хьтинди, а садбур етимар хьтин, лукӀар хьтин, гьа жуьре и дуьньядин къене инсанрин кьилел тафават ава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم атана сад лагьай ам авуна хьи, Аллагь сад лагьана, зун вичин кьилел кьанва пайгъамбар лагьана, ва Аллагь зун вилик вири рикӀел Аллагь зун сад лагьана, тек са лагьана, разница авуна, нехъ такъва, нехъ иман Аллагьзахъ пара аватӀа. ГьакӀ, гьуьрметлубур, и ихтилат авурна пачагь хьтинбуруз, яни пачагь авазвайбуруз а ихтилат, конечно, бегенмиш хьанач. Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, вичин уьмуьрза башламишна дуьз пайгъамбарвал гал кьулухъ, дуьз и дуьньязай Аллагьза къахцурзалай, эвер газ я только са гьакӀзаз. Гьадан, гьуьрметлубур, пайгъамбарза и наразивал, яни чӀурувал инсанрин кьилел ава, арабрин хасатан кьилел ава, акъудна. Яни лукӀар пайгъамбар صلى الله عليه وسلم башламишна вичиз уьстуьн-уьсте аятар кьал кьулухъ дуьз уьмуьрзан эхир кьадар вири лукӀ вилик пайгъамбарза вичин уьмуьрзан къене ахкъудна. Гьабур пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьз рекьел эцигна динзал ва гьабур даже пайгъамбар صلى الله عليه وسلم еке асгьабар, гафуна кьан Билал асгьаб. Чаз чизва Билал асгьаб лукӀди, пайгъамбар атана гьакӀ гваз гьакӀ къачурна, ахпа Билал асгьаб чӀехи асгьабрикай са асгьаб хьана. Гьадан, гьуьрметлубур, ва маса иткин гафар авазва, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрзан къене хьанвай кӀвалахар ахъайна инсанар хъсан гъавурда акьаз тарихзан. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрзан къене садахъ галаз накъал, садахъ галаз сиб, иткин сеперар хьанвач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم финал хьайитӀани регьим яз, даже вичиз писвал ийизвайтӀани, даже вич рекьиз кӀанзавайтӀани, даже вичиз зулумар гуз кӀанзавайтӀани, пайгъамбарза абуруз жаваб гана тек са хъсанвилиз. Гафуна уьстуьн-уьсте пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم ТӀаиф шегьердиз фена, инсанриз эвер гузвай чӀавуз, яни Аллагь сад я, зун вичин кьилел кьанвай пайгъамбар я, динзаз эвер гузвай чӀавуз, ТӀаифзан эгьлийри пайгъамбарзал صلى الله عليه وسلم чпин гъавурсуз аялар ва вичӀи аялар гьалдарна къван гуз гана. Къван гуз гана пайгъамбарзан гьатта кӀвачерай иви къвезвайди, сагьабайри пайгъамбар кӀевзавайтӀани, но гьа жуьре пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьабурукай къакъатин са чкадал ацукьна, башламишна шикаятиз. Яни фин жуьре шикаятзава. Я Аллагь, лугьузва, вуна зи хиве тунвай везифа, лугьузва, зав кьилиз акъуд жезвач. Яни пайгъамбарза а инсанрик тахсир кутунач, абур чӀурубур я лагьана. Гьа гьиниз, лугьузва, Жабраил малаик ва векилнавай малаик дагъларал атана, салам гана, Аллагьдин патав ва лагьана хьи, я Мугьаммад, лагьана, ваз, лагьана, эгер кӀан хьайитӀа, лагьана, Аллагьди лугьузва, лагьана, гьана авай миллет, гьа ТӀаифза авай, вири, лагьана, гьа дагълахъ кутуна сад хъийиз, лагьана, чил. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб гана: зун, лагьана, регьим яз кьанваз, лагьана, и дуьньядиз, зун инсанар, лагьана, барбатӀин патал кьанвай туш, лагьана. Гьуьрметлубур, фикир це, зун Аллагьзи и дуьньядиз регьим ая кӀанда лугьузва, зун инсанар барбатӀдин патал ваъ. Мумкин лагьана ибурукай такьат я лагьана, мумкин лагьана ма и миллетдикай, и алай жемятдикай такьат я лагьана, дуьз рекьиз тийизвай инсанар лагьана. Белки лагьана гьабурун веледрикай, невейрикай лагьана сад хьайитӀани дуьз рекьиз мумкин атун лагьана. То есть гьи алай чаз са инсанза, са инсанза, жемятза ваъ, са инсанза писвал ятӀа, чна мумкин сразу гьадаз кьве рехъ писвал хъийин. Бес чна лугьузва, и кас чӀуру кӀвалахзава, за эхзава, и касаз хийир тахьайтӀани, мумкин идан невейрикай са дуьз рекьиз атун. То есть Пайгъамбар, гьуьрметлубур, гьа жуьре яргъаз килигзава. Ва чаз гьакӀадни чизва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, وبالمؤمنين رءوف رحيم. Аллагьзи вичин, яни رءوف رحيم, ибур Аллагьзан сифатар я. Гьа сифатар Пайгъамбарзаз Аллагьзи ганва. Яни муъминрихъ галаз хъуьтуьлзи я, регьимлузи я Мугьаммад пайгъамбар. Гьуьрметлубур, са йикъуз Пайгъамбар сагьабайрихъ галаз ацукьнавай чӀавуз са чувуд тухвана куьцуькзава. Куьцуькзавай чӀавуз Пайгъамбар башламишна ишиз. Сагьабайри суал гузва: Я Расулуллагь, вун чун патал ишезва? Расулуллагь жаваб гузва: Зун, лугьузва, и касан патал ишезва. Сагьабайри лугьузва хьи, я Расулуллагь, ваз адакай вуч ава, лугьузва, яни амма маса динзан, дин эгьли я, вуна адак вуч, вун мукьва туш, кьили туш, сагьаба туш. Расулуллагь лугьузва хьи, бес, лугьузва, заз, лугьузва, рикӀел, лугьузва, писвал жезвачни, лугьузва, Аллагьза зи хиве, лугьузва, дин, яни агакьарин патал вири эхиримжи пайгъамбарри вири миллетриз кьан, лугьузва, а зи уьлкве, лугьузва, ам тухвана жегьеннемдиз гьиз, лугьузва. Гьуьрметлубур, чна лугьун тӀуьн тек са мусурманрик, даже кафирни ама хьана Пайгъамбарзаз, صلى الله عليه وسلم, гьа жуьре пис жезва. Чаз чизва, жи мусурманрин жигьадар хьана, сад лагьай жигьад Бадриз чна душманрин, динзан душманрин винел пад къачуз я, ахпа дяве хьана Ухудзал, Ухудзал мусурманри проиграть ийиз, мусурманар гъалибвал кафирри, динзан душманри къачуна, тӀа лагьайтӀа Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, чӀалаз килигнач. Пайгъамбарза сагьабайри эцигнавай чкадал гьанал хъуцун патал, сагьабайри хъуцунач, дуьньядиз килигна. Яни трофеяр, яни ихьтин абуруз килигна, абур Пайгъамбарзан акъвазнавай чкадал хъуцунач, Пайгъамбарза абуруз эмир ганва, чун вуч хьайитӀани, чна победить ийиз хьайитӀани, я чна гъалибвал къачуз хьайитӀани, чна проиграть ийиз хьайитӀани, чун инихъ метӀерални. Сагьабайри авунач, сагьабайриз акуна хьи, душманар гагьатзава, и башламишна гьабурухъ звариз. А чӀавуз чаз чизва Халид динзал атанвай чи, ам вичин кьушунар галаз дагъдиз кьулухъ атана, гъалибвал къачуна. Гьа чӀавуз гьа дяведин къене Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, агъа Гьамза, Аллагь рази хьуй, гьам рагьметдиз фена, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, вич гатана, къакъадна са шумуд рехъ, Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, пӀузарар паднава лугьузва, Пайгъамбарзан сас ханва, гьа жуьре пис ава, гьа жуьре пис состояниеда ава вири, ва сагьабайри башламишна: Я Расулуллагь, вуна, лугьузва, Аллагьдиз дуьа ая, ибур жи душманар Аллагьза нянет ая, Аллагьза барбатӀ ийин патал. Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, гьа чӀавуз лугьузва хьи, зун, лугьузва, Аллагьза, лугьузва, регьим яз кьанваз, лугьузва, зун, лугьузва, инсанар барбатӀ ийин патал, инсанар кӀвакӀварин патал кьанвай туш, лугьузва. ГьакӀни, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза уьмуьрдин къене виринал тек са вичин патав регьим къалурна, виринал. Ва Къуръанза чаз чизва, гьуьрметлубур, лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. РикӀел гахвач, лугьузва, Мугьаммад пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, гьакъикъатда, лугьузва, рикӀел хъувуникай, лугьузва, мусурманриз менфят аваз я. Мадни, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзахъ фи кьадар тарихза, история рахайтӀани чна инал лагьана куьтягь жезвач, мадни са хъсан история рикӀиз атанва, рикӀиз къигъиз кӀанзава виридан. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, вичин уьмуьрза яшамишзавай чӀавуз, Пайгъамбарзаз атана сагьабайри шикаят: Я Расулуллагь, лугьузва, Мединазан яхазал, базарзал, лугьузва, са чувуд касал, лугьузва, кьези пӀиркьи акун тийизва. ада лугьузва уькнелни гъеназ вакай чӀуру рахаз лугьузва. Яни лугьуз лугьузва, этиз лугьузва арабрикай, ада лугьуз лугьузва вич пайгъамбар жезва, чун килигай лугьузва, адакай яргъаз хьухь лугьузва, ам шарлатан лугьузва, ам тапархъан лугьузва, гьи жуьре ва сеперарни гузва лугьузва пайгъамбарзаз صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбарзаз и ихтилат хьайила, что ихьтин фулан-фулан касани рекье вичиз Мединаз яхаз ацукьна базарзал чӀуру ихтилатарзава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم уькнехъ экъечӀна фена гьам аяланаз. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарзаз фена адак лагьанач, вуна за сеперар тӀа гузва, вун зак чӀурутӀа рахазва. Пайгъамбарза адаз тӀуьнсди салам гана хътилдаказ, ахпа инсанзаз килигна, ахпа башламишна адаз тӀуьн гуз. Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, гьа кӀвалах гьар къене ийизва. Гьар къене физ гьи базарзал рекье яшзавай касуниз тӀуьн гуз хтизва. А Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم фин ад патак, гьада инсанза хьиз-хьиз Пайгъамбарзак чӀуру рахазва. То есть Пайгъамбар атана ацукьна идаз тӀуьн гузва, ида сеперарзава. Пайгъамбарза ноль реакция, са амни авач. Я лагьанач за гьам я, за ваз вуч писнавал. Са ихтилатни авунач амарз къене, гьакӀ вичин кӀвалахиз, уже гьам кӀвалах яз кьунва, тӀуьн гуз хтана. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарза вичин амарз къене гьи кӀвалах гьа авуна. Амарз Аллагьза дуьньязай Пайгъамбар къахцуна, Абу Бакр, Аллагь рази хьуй, Пайгъамбарзан юлдаш, Аишадизан вичин руш, кӀвализ атана лугьузва хьи, я зи руш, лугьузва, захъ авун гьахьтин кӀвалах, зун Расулуллагьзан чӀугъвен туькъвезва. Идан руша лугьузва хьи, вуна вири ийиз лугьузвач, лугьузва, вири на Расулуллагьза вуч авунватӀа, вуна кӀвалахар вири кьилиз акъудзава. Амма ваз са чуьнкай хабар авач, лугьузва. Бес, лугьузва, зи итим, захъ яни Мугьаммад пайгъамбарзахъ صلى الله عليه وسلم гьадат аваз, лугьузва, Мединаз яхазал са ихьтин эгьли кьези кас алаз, лугьузва, рекье. Пайгъамбарза гьар къене гьадаз тӀуьн гузвайди я, лугьузва. Абу Бакр, Аллагь рази хьурай, фена башламишна тӀуьн гуз. Абу Бакр агакьай кумана, идаз лугьузва хьи, вун фимай, лугьузва. Абу Бакр, гьуьрметлубур, жаваб гузва хьи, зун гьамай, лугьузва, ви патакс гьи чӀавараз фимай тиртӀа этизваз. АтӀа инсан лугьузва хьи, вуна тапарарзава, лугьузва, вун фимай, лугьузва. Мад суал гана Абу Бакр лугьузва хьи, зун гьамай, лугьузва. Туш, лугьузва, ахпа лугьузва хьи, ваз чӀалахъ чир хьана, лугьузва, зун ам тушир чӀал. Гьуьрметлубур, фикир це, рекье инсанза вуч лугьузватӀа, вуч жаваб гузватӀа Абу Бакраз. Сад лагьайди, лугьузва, вахъ къекъвезвани, лугьузва, вахъ къекъвезвани, лугьузва, ани туш, лугьузва. Вахъ къекъвезвани, яни Расулуллагьзахъ вичин хас ни авайди я, чаз виридаз. Кьвед лагьайди, лугьузва, вуна заз гузвай лукьмаяр, яни кусокар, лугьузва, еке я, лугьузва. Заз чуьлуьдаказ, хътилдаказ гузвайди я, лугьузва. Абу Бакр башламишна ишиз, лугьузва хьи, гьи чӀавараз, лугьузва, ви патакс этизваз Мугьаммад, лугьузва, صلى الله عليه وسلم, зун, лугьузва, адан халиф я, лугьузва, сад лагьай. Амма и дуьньяз амач, лугьузва, ам Аллагьди инай къахцуна, лугьузва. И жуьре ихтилат хьайи кумана, и рекье кас башламишна ишиз, лугьузва хьи, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. За шагьидвал гъиз, лугьузва, ибадатниз лайихлу Аллагьар авач, лугьузва, тек са Аллагьдилай гъейри, и мадни за шагьидвал гъизва Мугьаммад пайгъамбар гьакь я лагьана. Гьуьрметлубур, фикир це чна, инсан дуьньязай фенва, инсанза ахпа дин кьабулзава. Эгер пайгъамбарза фена адахъ галаз дава хъувунвайди ятӀа, эгер пайгъамбарза фена адахъ галаз сеперар авунвайди ятӀа, бес ам динзаз эцигзани? Гьуьрметлубур, эгер инсанза вичи вич дуьз тухвайтӀа, ам гьакӀ жин ийизвайди я. Чна са кӀус деринрай фикир гайитӀа, чи кьилан ава, чи имам, رحمه الله, чи шагьид, ам чаз гьамиша имам я, бес гьам чи хирай яна кьулухъ са, бес шумуд стха динзаз атана. Вообще чӀуру уьмуьр тухузвайди я, диз са гунагьни авач. Просто гьам имам яна, уже имамзан уьмуьр акун фикӀ тухузвайтӀа, ахпа имамзан и дуьньязай къахцул кьулухъ, то есть пайгъамбар фикӀ къахцунатӀа, имам къахцул кьулухъ, ахпа динзаз атана. Гьадин, гьуьрметлубур, вахт атана чун вири къвезвай я, чаз пара ихтилатарни герек авай туш, самое главное чи амал я. Эгер чна чи амал до конца гьа авуртӀа, гьа чи кьиникь ама чи динзаз, исламзаз гьамани толк, менфят жезва адакай. А хьайитӀа, наоборот, жезва. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم этирзан ни эциг лагьана, Пайгъамбарза этирзан, яни аялза кьилел гъил эцигайтӀани, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم а этирзан ни гьафтейриз галукьзава лугьузва. Ам вири аялрикай хкатна ни эзал чир жезва лугьузва, адал Пайгъамбарза гъил эцигнавай чӀал. Гьадин, гьуьрметлубур, Расулуллагьза Эгер аквазватӀа адаз, аял ишезва, кпӀун къене вич, ада Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьерекатзавай капӀ. ТӀа лагьайтӀа адаз, регьим яз, аял долги амай тахьун патал, ишин тӀун патал, гьерекатна капӀ кьуна салам гана, гьа аялдихъ къекъвезва. Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم капӀзавай чӀавуз Гьасан, Гьуьсейн атана далдизал акъахин, Пайгъамбар суждазай къаргъазвачир. Пайгъамбарза гьабур, чпиз амай жуьредар, ахпа гьабур эхвичӀин, ахпа суждазай къаргъазва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа жуьре тухунва, яни вич виридаз регьим яз къалурнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хтизвай чӀавуз, кӀваляй экъечӀзавай чӀавуз, аялар этизвай лугьузва Расулуллагьдин патахъ. Пайгъамбарза сад къужахда кьазвай лугьузва, сад и гъиле кьазвай лугьузва, садан гьакӀ гъил алтӀазвай лугьузва, вири 10 аял алтӀатӀани, 20 аял алтӀатӀани, виридаз внимание гузвай лугьузва вичин. Ахпа Пайгъамбар кӀвализ хъфин, аялрин кьилай жезвай лугьузва ихьтин ихтилатар. Зун Расулуллагьза къужахда кьуна, зи келледал гъил алтӀадна, заз мач гана, гьа жуьре лугьузва аялрин чпин кьиле, амай жезвай лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кӀвале хьана, къецел хьана, гьамиша, гьамиша, регьим яз, гьамиша, вичи вич гьа жуьре къалурна. Гьадан, гьуьрметлу стхаяр, эгер чаз са инсанза писвал гьа ийизватӀа, чаз са инсанза даже гьа себ гузватӀа, чӀуру рахазватӀа, чна адахъ галаз фена дяве кьун хъсан туш. Чна, наоборот, гьам акуна гьадаз парадаказ са кӀус внимание гана кӀанзава. Герек гьадан рикӀиз регьим ийизвайвал, чна къалурзавайвал, что гьадахъ авай чӀурувал, гьадахъ авай негатив чахъ авач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин патахъ хачпарар, абур, гьабурун чӀехибур атана, вич къарагъна, вичин чкадал гьам ацукьарзава. Гьа и алат гафунихъ са президент хьурай или са устаз хьурай, эгер фена са попзахъ галаз са шикил янаватӀа, гузва комментаторар, гьич сивихъ такъуз жезва. ТӀа лагьайтӀа авам инсанар, бес Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къарагъна вичин чкадал ам ацукьарзава. Авачирни, ава гьим Пайгъамбарзан къилих. Гьадан, гьуьрметлубур, эгер чи, жи чӀехибур, жи уьлуькв авай инсанри са кӀвалах ийизватӀа, эгер чна ада гъавурда акьазвачтӀа, чна чӀуру фикирна кӀанзавайди туш, чна чӀуру ихтилатарна кӀанзавайди туш, Аллагьди яргъазрай. Гьадан, гьуьрметлубур, неужели, 10 сувараз, 20 сувараз кӀелнавайбуруз чизвач, адахъ галаз шикил жезваз яни, или адахъ галаз ацукь жезваз яни. Гьадан, гьуьрметлубур, жезвай кьадар чна инсанзакай, хъсан фикирна кӀанзавайди я, жезвай кьадар чна жи къене авай чӀурувал гьадал кӀвалахна, гьам акъудна кӀанзавайди я. Вири ийизвай инсанзан къене авай шейин. Гьам самый еке жигьад чна гьамиша инал лугьузвайвал. Гьуьрметлубур, ваъза чна гьинал, акъвазарзава, мадни са гъвечӀи объявление ава, гьи вацраз, талукьарнавай мажлисар чна, хуьруьн къенин ийизва чна, шукур Аллагь, чаз мумкинвилер гана жи, хуьруьн кьин общий анра кьилик квай директорри чаз мумкинвилер гана, Аллагь рази хьурай абурулай, чна сад лагьай номерза, кӀуьд лагьай номерза аялрихъ галаз, мавлид мажлис гьи Пайгъамбарзан хьанвай вацриз талукьарнавай тухвана, чна больницаз тухвана, гьел чаз пака тухуз кӀанзава Махачкъалаза жи гьана авай, къурушвийрихъ галаз. Чна, жезвай кьадар стхайриз, агъайриз зенгерна, шалун патал зал кьунва, мумкинвал авайбур, гьаниз физ кӀанзавайбур, жезва чна гьинал пака машинарни организоваться, сят 6-даз гьана жезва, башламишзава, физ кӀанзавайбур пака гьинал кӀватӀ хьана сят 3-диз хьтин, иншаллагь, гьинал чун гьа чӀавуз акъвазва. Хуьруьн къенин, амма куьтягьна, иншаллагь, чна гьи вацран лагьайвал эхирзава хуьруьн къене еке мажлисни. السلام عليكم.